Kawula amabhela sicoco sinoke insundwana lomagokozela njengelifu lemvula. Sengela abantwana xa likhithika ngalolu suku lanamhlanje 1st January 2022. Yes. 2022 sesifikile ke sithi nina bakhoyo kweli khaya. Masiphinde siqhubeni man siqhubile unyaka waphela sithe izolo. Sibulela bonke abebekhona siyababulela nabazawuphinde baqhube nathi kulo elikhaya. Namhlanje ke njengoba iyile first sifuna uthetha ngawe wena muntu mhlawumbi othi wena uzawuthwala ubumpahlana bakho unyuka apha mhlawumbi uyozigxumekela lo ndawo yogxumeka kuyo abanye bathi bayogoba ityholo. Mhlawumbi wena uyemke ekhaya kuwo lo nyaka uya kuloo ndawo mhlawumbi yoqala impangelo uye esikolweni uyaphuma kodwa apha ekhaya uya kuloo ndawo kanye uyayicinga loo nto kulo nyaka kuba kaloku sithi lo nyaka masikhuleni masingami kulaa ndawo besime kuwo kulo nyaka uphelileyo. Sithetha ngawe ke sithi xa sowuphumile ekhaya ufika uthini kuyo loo ndawo oyogoba kuyo elo tyholo. Singekangeni ke sinjalo sithi kuye lo 2022 nje benguJanuary 1st xa iveki yokuqala kaFebruary the first Saturday nina abantu abanomdla ofunda ngamayeza sawube siyaqhuba isikolo salapha kuVusilanga apho sifunda amayeza sifunda iziwasho sifunda izinto zokunyanga. Sithi ke iya kule form ngokwale website yalapha ekhaya ubhalise ukuvala ukuphela kwenyanga kaJanuary lenyanga sikuyo siyavala ke mntana omhle ukwenzela ukubana ngeveki yokuqala wonke umuntu obhalisileyo sithi wonke umuntu obhalisileyo ozawuba naso isakhono songena eklasini uzawubuya ngena ke eklasini sifunde ngawo lamayeza neziwasho na yonke nje lento inento kwenza nokunyanga. Mhlawumbe sixeshe lihamba we may incorporate nazo into zee-crystal stones, essential oils maybe. Masingene nentweni ke namhlanje apho sithetha khona ngawe wena mntu othi ndiphumile ke ngoku ekhaya ndikule ndawo. Ithini into njengoba ndilapha nje kuze abantu basekhaya bangene bandazi ukuba ndilapha. Masiqale ngoyichayelela ngoyihlakulela sithi loo ndawo kuyo noba kusezantsi kwebhrorho noba uhlala ehlathini noba uhlala phi abantu bakokwenu bakuloo ndawo. Remember unezihlwele zakulo mama unezihlwele zakulo tata ezihamba nawe umhla nezolo ezizigade wena kodwa ukuze kuthiwe ubuhlwele bakokwenu bukule ndawo siphuphe izihlwele okanye sithonge izihlwele kuthiwa zikhona phakathi kwale ndawo zikhona izinto efamba siyazenza. Le nto ke yenziwa zizo zonke ii-cultures ukungenisa imimoya emihle kuyo lo ndawo ohlala kuyo. Sizama ke ukuyichaza le nto ngokuyigxininisa sithi nobuhlala kwicaravan nobuhlala kule moto uhamba ngayo yiyo into ohlala kuyo ayikho enye. Sithi masingene ke sitsho ukuthi sithini. Ukhona umntu othi mna ndihlala kumrento, mna ndingumntu wasemrentweni tatubhele. Le mrento yi-block of flats ka-Van Schalkwyk le ndawo ndihlala kuyo. Sithi kuyo lo ndawo mntana omhle uba sithetha ngalena eka-Van Schalkwyk okanye lo block of flats eonwa yiloo khampani khanyisa ikhandlela lakokwenu mntana omhle uchazela abantu bekhaya ukuba ndihlala kule ndawo. Uchaza ukuba uhlala ngokuyintoni. Ndilapha ngokuze esikolweni, ndilapha ngokwempangelo bantu abadala. Remember sewuphayana nje mosuba ubaxelele ukuba ndiyamka ke ngoku ndiya esikolweni ndicela nindikhaphe. Uthi ke ngoku xa sewuliqonda naleli gumbi lasesikolweni okanye emrentweni kuloo mpangelo uthi nantsi ke le ndawo ndihlala kuyo njengoba benditshile umke ekhaya ukuba ndizawuza kule ndawo ndilapha. Depending ke kwindawo ukuba kusemva kwaBhele urente kwaBhele funeka umazise uBhele ukwenzela uBhele akhanyise impepho yakho kwabo athethe namaBhele athi kukho umntu olapha ekhaya ngokuzonxusa. MaBhele nimamkele ke uzawubiza nabantu bakokwabo niyamkele loo nto akukhanyisele ke nawe akuvumele ukuba ulikhanyise ikhandlela apha emabheleni. Kukhona ke umntu othi yena ufuna iformalizer ufuna uphume ekhaya ufuna yaziwe whether uzawuhlala kwalapha elalini okanye uyaphuma uyenze le nto kuthiwa kucela izembe. Butywala ke obu oye ubusile yinto yekhaya sibiza ilali yinto yekhaya kusilelwa ikhaya kuchaza uba ubani
ukwinqanaba lokuba engaphuma ngoku apha ekhaya ayokuzimela. Ubani seyibonile indawo okanye usayikhangela, uthi ke bantu abadala mkhangeliseni indawo ezawufika ibe likhaya lenu, ibe likhaya lethu. Lo mntu ke ucela izembe, ucela kokwabo bamkhulule aphume ayokuzimela. Yile nto ke ndikhe ndayincokola ke le nto noRhadebe lo wayesihlalutywa amathongo apha ekhaya. Sayincokola sithi abanye bethu uthi umntu ethi uzenzile izinto, abantu bakokwabo abamazi ubuphumile phakathi kwekhaya. Uthi ke xa ugqibola icelelo zembe wayenza loo nto yokukhululwa ngamanyanga ekhaya akhoyo nangekhoyo, uye kuloo ndawo osewuyibonile kweso siza apho ufike khona wabethelela khona, ndithi ugawule ngelaa zembe wabethelela. Uye ke ngoku wazisa aba bamelwane bakufutshane elinxiwa ukulo kuba kusemabheleni apha. Izabo babini bathathu bayi, ndinguba ndisuke endaweni ethile ndizogxumeka intente kule ndawo. Bazawuthi ke xa bengqina siyabulela bhele, nabani nabani na oyawuzabuza uba kuphi apha kuba bebona ubethelela amazinki, sizawuthi hayi kusemabheleni. Kusemabheleni pha besibiziwe singabamelwane saxelelwa. Njengoba wenza le nto nje uthi kumawenu nakhu ke ngoku apho ndikhoyo, ngoba tywala othe ngabo wathi wazisa eli nxiwa. Abanye bathi bazisa umzi, abanye bathi bazisa inxiwa, abanye bazisa isiza, loo language yaloo ndawo, kodwa usazazisa ebumelwaneni. Awukabi nabo nobuhlanti mntanomhle, kuzawukwala abanye emva kweminyaka emibini emithathu emihlanu, abanye bade balibale. Wenze le nto kuthiwa kukuvula umzi, abanye bathi bamisela ixhanti. Lena ke yona into iformal, inesilawu sekhaya, inebhokhwe le nto kweminye imizi bayayinxibela, kunxitywe apha phakathi kwekhaya, notywala bayo kweminye imizi abenziwa noba ngubani, benziwa ngabantu abathile ngokwaloo mzi. Apha ke ngoku sithi nalixhanti lasemabheleni, kulapho sizawuzenzela khona izinto zalapha ekhaya. Bantu basekhaya, njengoba ndandithile uba ndilapha, ndithi ke ngoku yivumeleni imisebenzi siza kuyenza, siza kuyenzela kule ndawo. Abanye ke abantu kukwesi stage apho azawuthi ukuba bekumkiwe kumanxiwa amadala, abanye bazayolanda imimoya yabantu abadala, loo nto yolanda ngokomoya. Lena into ayikabiyo le kuthiwa kungenisa izihlwele, usabalanda nje, uyabasondeza. Nantso ke mntanomhle, nalena sithi izawuba mfutshane kuba kusajayiviwe kwangoku. Sithi wena onemibuzo masiyincokoleni apha ngezantsi, singayilibali ukuba zizinto zekhaya ezi zizawukohluka ngokwala makhaya, nentetho ayizufana nangokwezithili esisuka kuzo. Ubhele ngabe mhlawumbi yena uthetha into yale ndawo kuyo, wena khawusincedise apha ngezantsi ngokwalena yakho indawo. Masiyekeni kilale siyodibana ngomso ngecawe, izawuba i-2nd Camagu.